KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Malinnaaffigilikkagut tassaapput uani unamminermi taartunik kiateqartussat Akuleriit, taakku unammissavaat Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Aqissiap finalimut angussinnaanissaminnut periarfissaq pigiinnassaguniuk uani unamminermi pinngitsoorani ajugaanissani pisariaqartippaa, ajornanngippallu målinik amerlasuunik pissarsinissaq pisariaqartissallugu. Tassa ullumikkut unamminissat sioqqullugit marloriarlutik tamarmik unammereerneranni Nuuk siuartuugallarpoq sisamanik pointeqarluni. Taakkua målit isertitaat isertitsiffigineqarnerallu katikkaanni plus 24-mi inissisimapput. Nummer 2-tut inissisimagallarput GSS Nuumminngaanneersut taama sisamanik pointeqartut. Taakkua plus 18-imik isertitsinerat oqimaaqatigiissuseqarpoq. Taavalu nummer 3-tut inissisimagallarput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Marloriarlutik unammereernerminni marlunnik pointinnattut minus 1-imik isertitseqallutik. Taavalu nummer 4-tut inissisimagallarput Aqissiaq. Marloriarlutik unammereernerminni marlunnik pointinnattut minus 4-millu isertitsinerat katinneqarluni. Nummer 5-iugallarput Norsaq HC Aasianninngaanneersut pointinnagatik minus 11-imik isertitsineqarlutik. Taavalu nummer 6-itut inissisimagallarlutik Akuleriit suli pointinnagatik minus 26-imik isertitsineqarlutik. Aajukualu Aqissiarmiut arsartussaat naatsorsuutigisinnaavarput qatanngutigiit Akutaaneq aamma Angutimmarik Kreutzmann uani unamminermi pisarnermissut sunniuteqangaatsiarumaartut aamma Inuuseq Silassen Dahl unamminermi siuliini ajunngivissumik takutitsisaqattaarpoq. Tassalu dommerit uani unamminermi dommeriusussat Otto Larsen aamma Erni Johansen piareeriarpata unammineq erniinnaq aallartissinnaassaaq. Ungataatungaanni nakkutilliisuuvoq Olaf Josefsen. Tassa taarsiinermi kukkusoqarsimanersoq aammalu piffissap eqqortumik ingerlatinneqarnera taassuma nakkutigisarivaa. Taavalu aamma dommerit unamminerup iluani naliliisaqattaarnerat aamma muminnermi oqallisiginissaannut aamma nalilersuisarluni. Akuleriit aajukua piareerput aamma Aqissiarmiut nilliaqatigeereeriarpata tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Taanna illit paasiniaaffigilaarnikuuatit ukua unammisut aallartilersut timikkut piareersimassutsikkut qanoq inissisimanersut? Suu, tassa tamarmik ajoquteqanngillat, Aqissiaminngaanniit aamma Akuleriinniit imatut annerusumik ajoqusertoqarnikuunngilaq. Aamma taamaallaat immaqa annerusumik eqqaaneqarpoq. Akuleriinninngaanniit målini assersuisuusoq massakkut isersimaqqaartoq Mikael Andersen. Taanna nakasunnaamigut ippigisaqalaarpoq kisianni immaqa arsarluni takoqqaarniarpaa taamaalluni paasinarsiumaarpoq. Uani Aqissiakkut eqqaavaa aqutsisuata Felix Dahlip uku qatanngutigiit Kreutzmannikkut sapinngisamik sipaarniarsarinissaa soorunami unamminerup ingerlaneraa peqqutaalluni. Taava illuatungaani første halvleg eqqartorsimavaat sukataarniarlutik, taava anden halvlegimi pisut takutikkumaaraat. Malik Rosing periarfissarujussuaq isertinngitsooreeraa aammalu Albert Alaufesen aamma utersaarnerani isertinngitsooqqillugu. Unamminerni siuliini unamminerup aallartimalernerani pingaartumik nukissaqarluarnerup nalaani Rene Ostermann Jeremiassen Akuleriinni Isaatitsisarpoq. Suu. Tassa. Unaana Assiaqut silaminngaanniit Qaamanngup målimiittuusumut akornusiinnginnissaa eqqarsaatigalugu Assiaqut inissilluarneqalaarallartoq. Tassa uani ukua unamminerit marluk ingerlareerput, unammineq kingulleq Akuleriit GSS-imut naligiingaatsiaqqaaraluarput sivisungaatsiartumik aammalu siuallattaalaarlutik aammalu Aqissiakkut unamminerit tulleriit marluk sakkortungaatsiartumik aamma arsarlutik. Nukippassuit atorneqarnikuupput. Massakkut unamminerup pingajussaa pissanganarpoq qanoq nukissaqarluartiginersut. Rini Jeremiassen periarfissarsiorluni asserluarneqarmat. Karl Frederik Junior Nikkimut, Nikkilu aamma isertinngitsoorlugu. Soorluuna qeratakujoqqaalaarallartut. Suu, tamarmik. Aatsaannguaq aamma Aqissiap iserteriagaa siulliit. Immaqa timi kissalluarsimasuuppat isertussaagaluit isinngitsooreersut aamma Nick Andreassenip iserteriagaa aatsaannguaq sakkortoorujussuanngilaq, unali sakkortunerumaaraluarpoq. Rini Ostermann Jeremiassenip iserteriagaa assersuinissunilli arsaq attorneqareerluni animmat Akuleriit arsamik aallartissanngortinneqarput. Tamatumuuna Nick Andreassen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaq siulleq isertillugu. Tassa uani maluginiarpara Rini Ostermann Jeremiassen saassussinermi isertartuusoq aammalu Nuka Peter Ottosen assersuinermi paarlaattarlutik. Aamma uku angutimmaarikkut immaqa asserluarneqarnissaa pinerullugu titarnerup killinganiittorlu aamma paarilluarnerunissaa. Aqissiarmiut isertitsipput, Malik Rosing isertitsisoralugu. Taamaasillutik unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Malunnarpoq. Aqissiakkut arsartui isersimasut massakkut annerusumik unamminerit uku pingasut naapajaarlugit isersimaannangajapput. Kisianni aamma tallimanngorneq qasuersaarfiusussaavoq. Unammisoqartussaanngilaq tassani. Aamma iluaqutaassajunnarsiuk taanna nukissanik katersilaarluni. Taavalu aamma apeqqutaalluinnarpormi pointitigut qanoq inissisimasoqarumaarnersoq. Rini Ostermann Jeremiassen isertitsimmat Akuleriit siuarput. Tassa apeqqutaalluinnarumaarpoq qanoq inissittoqarumaarnersoq. Akutaana Kreutzmann periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq aamma iluatsinnagu. Eqqartuleruttorlugu-una aqagu unamminerit naammassippata pointitigut inissisimaneq apeqqutaalluni arfininngorpat pisussat aamma pissanganarsinnaalluarmata. Tallimanngorpat qasuersaartoqareersoq arfininngorpat Nuuk aamma GSS unammisussaapput. Taanna unammineq pissanganarsinnaalluarpoq aamma. Suu. Tassa tamarmik 4 pointeqqapput aamma tassani målitigut Nuummiut måleqarnerullutik, plusseqarnerullutik siuaqqajallarput. Taamaalillutik aamma nummer 3-tut inissisimagallarlutik Aqissiakkut pointeqatigalugit 2 pointeqqallutik tamarmik. Ukua Nagdlunguarmiut minus 1 point. Målit nikingassutaasut minus 1 pointeqaramik. Aqissiarlu aamma minus 4-eqarlutik. René Ostermann Jeremiassen isertitseqqippoq, taamaalilluni Akuleriit maanna pingasoraarput, Aqissiarmiut maannamut ataaseraartut. Taava ukua kingulliit marluk Norsaq HC aamma Akuleriit suli pointinnannikuunngillat. Nuannertorujussuussaaq taakkuulluni aamma pointinnalaarsinnaasuugut. Suu. Malik Rosing uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Aqissiarmiut marloraarput. Skuleriit målimik ataatsimik suli siuaqqalaartut. Unamminerni siuliini Aqqalukkuluk Fontan titarnerup killinganiittariarluni maannakkut alianaarluni qeqqani agguaasunngorpoq. Carl Frederik Junior Frederiksen periarfissarsiorpoq. Aqqaluk Underberg Reimerip arsaq isikkaminik attormagu Aqissiaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Imaanooq Michael Andersen piareersimalluarnerani Imaanooq isertitsinngitsoorpoq. Aqqalukkuluk aneqqippoq. Tassa Akulerit ajugaaniarsarissagunik ukua Aqqa Nuka Reimerikkut aamma pisarnermisut ukiut siuliini pisarnermisut sukkassusertik aallaavigilluartariaqarput aammalu Carl Frederikkut ammaassiniaqattaartariaqarput Rinikkut ammaanniarsaralugit. Rini Ostermann Jeremiassen uani unamminermi pingajussaq isertitsivoq. Siuajaartoqarmat qeqqaninngaanniit aatsaat Aqissiarmiut arsamik aallartitsissapput. Aqissiap assersuinermini suli aallartivissunnginnera maanna minutsit arfineq-pingajussaata ingerlanerani malunnarpoq suli imatorujussuaq målimiittortik ikiunngilaat. Albert. Titarnerup killinganinngaanniit Albert Lyberth Alaufesen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Ukua Akulerit tupaallatsitsillattaapput imatut ajugaanngikkaluarlutik, naligiinngikkaluarlutik kisianni malinnaaqqaartaraluarput massakkut una. Aamma takutittarpaat imatut ajugaassamareerluni naversaartariaqartut soorlu Rini Ostermann Jeremiassen uani unamminermi tassa sisamassaa isertitsivoq. Aamma akornusersorneqarujussuanngilaq maannamut. Suu. Pissinnissaminut inissaqartarpoq aammalu pissillaqqikkami assersuisut talii qulaallugit isertitseriarnissaminut imminut periarfissarsilluartarluni. Aqissiaq periarfissarsiorpoq Angutimmarik Kreutzmann aammalu målmandi toraakanneraluaraa Mikaeli maakunnattuuallalaarnerani. Suu. Arsiiserpoq. Aamma inuttaa ugguarpasippoq, eqqarsannguatsiarpoq taanna iserteriagaq nammineq assersimasariaqaraluarlugu. Minutsit qulingiluat ingerlareerneranni måli nikingassutaasoq ataasiinnaajuarsinnarpoq. Rini Ostermann Jeremiassen isaatitsiinnassappat takussavarput team timeout atorlugu Aqissiarmiut assersuinerminni iluarseeriartariaqalissanersut. Inuuteq Silassen Dahl uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma Claus Egede ungasianut tunillualaavikkamiuk. Suu. Taamaasillutik unammisut naligiilerput tamarmik tallimaraarlutik. Inussivik innukkiartuaaruusaarpoq. Suu. Tassa uku Aqissiakkut aamma ippassartuut aamma oqaatigeqqittariaqarpagut, ilimanaateqarnerusut tassa qallunaatut taallugit favoritsiupput aamma, pissutissaqarluarpoq uku inuusuttaat Malik Rosingikkut arsarluartaqattaarami aamma Angutimmarikkut Akutaanikkut aamma Inuuterlu aamma Silassen Dahl ippassaq aamma takuarput isaatitsilluarsinnaasoq. Taakku amerlavallaalertoortarneri uku immaqa arriippallaalaamik arsarneq taavalu arsanik katatsisaqattaarneri, mooleriajaarneri, taakkua pivallaaleraangata arsarnertik katattoortarpasikkamikku. qallunaatut taallugu torperunik qularnanngilaq katassinnaasaraluaraat. Aamma mumereernermi soorunami apeqqutaavoq ukua kuleriit qasujaassutsimikkut qanoq inissisimajumaarnersut. Uterniartarnerat kingaalliallassappat tamanna Inuuteq Silassen Dahlip Aqissiaminngaanneersup sukkasuumik saassusseriaqattaarnissaanut. Tamanna periarfissanngorsinnaavoq mumereernermi. Suu. Aamma ukua akuleriinnik arsartuusut arlallit namminneq oqaatigamikku ilaatigut sivisujaamik arsartarsimanatik aammalu siusinnerusukkut qasujaassuseq pigisimasartik pigiunnaarsimallugu. Tassa malunnarpoq unammilleqattaartoq ini. Aamma ilaannikkut kisermaattutut oqaatigineqarsinnaasarpoq kisianni aamma pisariaqartarpoq ilaannikkut nukissaqarluartut taamatut saassussisaqattaarnissaat aamma allanik kingusinnerusukkut ammaasalersinnaasaramik. Taakku misiliisaqattaarneq taanna Angutimmarik Kreutzmann. Assersuisut marluk salloqittarlualaavippai. Suu. Ukua sassit marluk kisitsisinngorpaanni. Sassassi. Minutsit 13-issaat maannakkut ingerlavoq. Aqqalukkuluk Fontain måleriartariaaseq taanna alianaappoq. Akutaaneq aamma qaammatit kingulliit eqqaaneqareersutut aamma ulapputeqangaatsiarpoq nuna tamakkerlugu, assammik arsarnermi håndboldskolertitsinerit assigiinngitsullu angalasaqattaarnikuuvoq, taamaattumik immaqa pisarnermini massakkut målikinnerulaarpoq kisianni aamma taamaakkaluartoq måleqattaarpoq ammaassisaqattaarluni. Inuuteq Silassen Dahl uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Uani unamminermi siullermeerlutik Aqissiarmiut siuarput. Minutsit 12 siulliit Akuleriit siuaqqallattaaginnavikkaluaramik. Maannakkut Nuka Peter Ottosen isersimatinneqarpoq Akuleriinni. Nick Andreasen allarpassuarsimasoq dommer Otto Larsen naliliivoq. Ippassaq ukua dommeriusut marluk Nagdlunguakkut unamminerini Nuummiunut aamma unammineq pingaaruteqaqisoq aamma malunnarpoq, naammagittaalliortoqaqattaangaatsiarpoq ippassaq unamminermi. Aamma. Suu aamma ilaatigut imatut ilaa pisoqariataarsinnaasarami ippassaq Nuuk Nagdlunguarlu unammimmata tunniunnerliukkat. Suu. Amerlasoorujussuugamik imminut naammaginnginnerup kinguneranik aamma. Tassa. Ilaatigut aamma dommerinut tutsitsisoqarsinnaasarpoq. Aap. Tassa. Ippassaq assut Nuuk Nagdlunguarlu unammimmata unammisut tamarmik Nuuk Nagdlunguarlu tunniussinerliukkat qassersuugaluarnerput. Tassa sukkavallaamillu saassussiniarnerit. Akutaaneq Kreutzmann isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Taamaasilluni Aqissiaq arfineq-pingasoraarpoq, Akuleriit arfinileraartut. Massakkut Mikael Andersen aamma soorluuna paarlatsinnialertoq. Aamma pisarnermini tigusaqannginnerulaarpoq massakkut. Team timeout, Akuleriit piumasarivaat. Yes, takuuk. 4-2, taakkua iluatsippajaarput fløjimut pisaramik, nalunngereerparput fløji ilaa isertikkumaarpoq, upperiinnassavarput suli. 4-2 ingerlakkallassavarput kisianni Aku Angutimmarik qeqqanukaaraangamik, ilissi qeqqaniittut aalajangiipallattaarput kinaana siuassasoq. Tunuarsimaannarsinnaanngilagut taakku qeqqaniittunngorpata. Ila juniori aamma imaalisinnaavugut. Bakkimukarpat qeqqaniittoq. Kortmand arlaat, hvis det er din side, så sig, de skal komme frem, så trækker du længere ned og hjælper omkring treeren. Ila. Aamma tuinnarsinnaavara. Og gå helt op. Aap, taanna nalussanngilaa kikkut paarissanerlugu. Det er det, vi aftaler. Ila, yes. Oqangertoqarpat, ja, oqassaasi isumaqatigiissutit. Kina paarissanera. Tassa ukua qatanngutigiit Kreutzmannikkut namminneq isertitsiuaannanngikkaluarlutik sassarfigineqarneranni allat inissarsisaqattaarnerat taanna sillimaffigineqarnerusariaqartoq pinerullugu Johannes Kruse Akuleriit aqutsisuat arsartunut oqaluppoq. David Pilutaq isertinneqarsimavoq. Nuka Peter Ottorsenilu aamma bakki talerperlermiilluni. Pisariaqartissagamikkumi aamma arsartut isumalluutaasut anersaartortinneqalaartarnissaat unamminerup aallartinnerani malittuinnarnik tallimanik isertitsisoq Rene Ostermann Jeremiassen suersaartinneqalaarpoq. Nikkulaannguaq Berthelsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa ippassartuulli aamma Rene aallartilluarpoq. Isertitassani isertittarlugit aamma saassussisaqattaarluni. Kisianni maluiniarnarpoq nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu. Suu. Isertitseriaqattaarpoq imatut systeminik taasagaat atoqqaanngikkaluarlugit taava imminut periarfissarsiuulluni taamatut. Matti Johnsen assiilluarpoq. Inuutip isertitariagaa aamma sakkortoorujussuannginnami. Aamma malunnarpoq uku Akuleriit amerlasuut inigisartaminniinnatik assigiinngitsunik arsartaqattaarput nikerangaatsiarlutik. Tanuaninngaanniit Imaanooqqap Carl Frederik Junior Frederiksen ajammagu mianersoqqussummik nittaaviinninnermut tamanna kinguneqartinneqarpoq. Eqqaariikkattut soorlu massakkut Aqqa Nuka Raimari aamma teqeqquani talerpiata tungaaniipput nalinginnaasumik tassani takukulasuunngilaq. Taamaattorli misiliivoq aammali. Joo. Iluatsinnagu. Tassa assigiinnaq ajorput ilai talerpiugaluarlutik talerpiata tungaani isuata tungaaniinnaq sungiulluarsinnaasarpaat isertitsikaffigisarlugu taanna inissisimaneq. Suu. Tassaniikulanngitsulli talerpiit ilaatigut akunnattuunganerisarsinnaallugu taakani talerpiata tungaani isuata tungerpianinngaanniit isertitseriartarneq. Minutsit 12 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Aqissiaq maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Nikkulaannguaq Berthelsen isertitseriaraluarpoq Matti Johnsenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Matti siornatigut Nuummi aamma unammeqataasarnikuuvoq timersoqatigiiffik Nuummi. Malunnarpoq iserluartorujussuusoq ukua tigusassat ajornanngitsut tungaanuukannertut taakku tigoorarpai massakkut. Aammalu aatsaannaq chancerujussuaq aamma tigullugu. Aamma Mikaelimi ullumikkut piareersimalluarneruvoq. Aamma anniaateqarluni unammeqataaniarsaraluni ilaannikkut taanna fokuseqarfiginarsisoorsinnaasarami aamma arsartariaaseq allannguallassinnaallugu. Aamma taamatut ippigisaqalaarluni arsarneq ilaatigut ajoqutigisap suli ajorsineruneranik kinguneqarnarsinnaanera eqqarsaatigalugu ilaasa nangaasoqqajaassutigisaramikku. Maannakkut Akuleriit periarfissarsiorput minutsit aqqaniliunnaarput muminnissamut. David Pilutaq Sandgreen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Akuleriit arfineq-marloraartillugit. Nuka Peter Ottosen piareeqqalluarneratigut. Aqissiakkunni aamma massakkut Malik Rosing aamma qasuersaartinneqarpoq, taanna aamma ilagiinnut pingaarutinikkiartuinnarpasippoq, malunnarpoq. Una aallarteqqaaramik Miki Rosing qeqqani atornerugaluaramikku. Aamma ajunngivisumik arsaraluarpoq immaqaana unammineq siulleq aallarteqqammiinnarlutik, ulortuutallakkami, orluarsitallakkami. Tassani naluara taanna suli pigisimaneraa. Karl Frederik Junior Frederiksen allarpallaanngikkaluarpoq. Inuuteq Silassen Dahl. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Arlaleriaq måleriarpoq una unammersuarneq. Ataasiakkaamininnguit taamaallaat isertinngitsoorpai, taanna aamma nersualaagassaarujussuuvoq periarfissanik atorluartarmagit. Tassa malunnarsigami massakkut akuleriinni sanimuuallaalaangajak arsarneq ingerlagami qeqqata tungaanut aallartaqattaarlutik. Assersuisunut ajornarpallaanngitsumik, sulerujussuanngikkaluarlutik asseruminartippasikkamik massakkut. Akutaana Kreutzmann, aamma imaluunniit Angutimmaaq Kreutzmann. Aqissiarmiuni qasuersaartinneqarallarpoq. Arsaq asserneqartariaqartut taasariallit Matti Johnsenip isertinneqarnermi kingorna ajunngitsumik asseqattaarpai. Suu. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Aqqalukkuluk Fontaine. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma paarlatissamaatit marluk. Aajuna assimi tarripput aatsaannguaq assip teqeqqualeqqaana Aqissiarmiut paarlatissamaataat marluk maannakkut kissassertinneqarput, tassa unammineq sioqqullugu qaatigeriigaattut. Uani unamminermi arsartut pingaarutillit qasuersaarnissamut periarfissinneqarnissaat isumaqatigiissutaareersimagami Aqissiarmiuni. Kisianni ukua kissassertut aamma teqeqquiniittartuinnaapput, tassami marluullutik teqeqquiniittartuupput. Soorlu ilimanarpallaanngitsut akutaanikkunnut paarlattaasuussasut taakku. Ukua Miki Rosingikkunnut aammalu Malik Rosingilu aamma taakkuunerugami silataaniissinnaasut, immaqalu aamma Inuuteq Silassen Dahl aamma silataaniilluarsinnaalluni. Takussavarput qanoq. Claus Zeeb arsaq attoraluarpaa, taamaattorli iserpoq. Uani unamminermi isertitami arferngat Rene Ostermann Jeremiassenip isertippaa, taavalu team timeout Aqissiarmiunit piumasarineqarpoq. Nuksaartortinniarnerulaarluta. Inuuteq qassinik paarlappaa, Mario Himanuel. Op. Taava Malik iseqqissinnaavoq, taanna. Taava Aku pausissaaq. Taava Mikkel paarlaatillassivoq. Taava taanna. Forsvarimi taava. Forsvarimi uani isaangaan Angutimmaaq isertissaaq. Naamik, angrebimi aamma aningaassaaq. Nå. Aku arlaat paarlaat. Venstre backimiin, playmaker uti taava aniinnarsaati. Uanga forsvarertassaaq. Venstre backimiin saatila. Tunuaniinngitsoqattaarta. Ila, ila, sukkatseqqiinnartigu. Taanna kisimi ajornartorsiuteeqqaarpoq silataani mål. Suu. Pissinnikkaagamik. Stressililaartoq. Paraaliinnartigu, ila. Ila, ila. Tempo. Aallartikkatta paraaliinnartigu. Tassa ukua paarlatsissamaatit isernissaat sumiinnissaallu annerusumik isumaqatigiissutigineqarpoq aamma soorunami eqqaatsiarneqarpoq. Akuleriit ungasianinngaanniit isertitseriartarnera taanna aamma iluarsineqartariaqartutut taaneqarpoq. Tassa massakkut Nikkulaannguaq Berthelsen qeqqaniittoralugu Aqissiakkut periarfissarsiorput. Aammalu arsaq katattoorlugu Angutimmarik Kreutzmann. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissamut. Uani unamminermi muminnissap tungaanut arsap ingerlatinneqartarnera imatut sukkanngisassaanngilaq. Arriikannersumik tamarmik arsarput. René Ostermann Jeremiassen. Arfineq-aappassaa isertitsivoq, minutsit 25-ngajaat ingerlaneranni muminnissap tungaanut suliaq naammassisani Renip naammagisimaarsinnaalluarpaa. Suu. Aamma Aqissiarmiut assersuisuisa sanimut nikerarnera taanna ingerlarpianngitsutut taasariaqarami, taamaasilluni akulloqqunnissaanut periarfissarsivoq aatsaaginnaq. Massakkut Malik Rosing isertitsisoralugu. Titarnerup killinganiittup Albert Lyberth Alaufesenip aamma assersuisup sassariarnissaanut aqqut asseqqagamiuk timini atorlugu, taamaasilluni akornusersorneqarpiarani isertitsivoq. Taamaasilluni Aqissiarmiut taqqanileraarput. Akuleriit quleraartut, minutsit sisamat sekundillu 30 amigaataapput muminnissamut. Takkaak. Unitsinni ajulerpaat. Arfineq-pingajussaa isertitsivoq René Ostermann Jeremiassen. Aamma aajuna takusinnaavarput pissillualaavissorpoq. Taavalu Immanuel Lennert. Målimi maannakkut isertinneqarpoq, aamma ippassaq unamminermi målimiittunngortinneqarami arlaleriarluni assiilluaqattaarpoq. Suu. Tassa ukua imatut oqaatigipajaarlugu Renetut ittut, taamatut silataani måleriartartut. Taamatut aallariarluaraangami amerlanerpaat iluatsilluartarpaat, kisiannili nammineerniarsaralutik arsaq aallaruteriarlugu assersuisut piareeqqareertut pinialeraangami isertitsinissaq ajornarnerujussuusarpoq. Kisianni taamatut aallareerlutik sukkasuumik arsaq tigugaangamikku. Massakkut dommeri nappaavoq. Maannamut tunniusseriarnerit pingasuinnanngunnguatsiarput. Aqissiap Christian Rosenbjørn. Tupaallatsisartutoqaq. Aap. GM-imi siuliini aamma takusareerparput. Teqeqquaniit tunoqqullugu arsaq. Stregimut titarnerup killinganiittumut tunniuteriasaartarpaa iluatsillugit. Tassa unammineq sioqqullugu piaariinnarlugu oqarfigilaarakku suli taamaasiunngitsoq. Ilaasa eqqaavaa taamaasiortariaqalersoq. Tassa. Malik Rosing. Arsaq marloriarlugu tuttaartikkaa Akuleriinneersut naliliigaluarput. Tuttaartinnerani akunnattuullatsiareerluni tuttaartinnerani angikkamiuk kisianni imatut tigunagu. Suu. Tuttaartinnerani nangiinnaramiuk aammalu talliilluanut nuunnagu. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Karl Frederik, Nuka Peter Ottosen. Ajunngivissumik sillimanerussoqartuuppat iluatsingajalluinnaqqissaarpoq. Suu. Karl Frederik Junior Frederiksen tunniuteriaraa. Tassa imaassinnaasoq aamma Kreutzmannikkormiut massakkumut isersimaannaavinnikuugami qasoqqanik malugilaalersimasinnaavaat. Angutimmarik Kreutzmann Aqqanuka Untapiaq Reimerimit ajanneqarmat Aqissiaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq, muminnissaput minutsit sinnilaannguarlugu amigaataavoq. Muminnissaq sioqqullugu Rene Ostermann Jeremiassen Akuleriinninngaanneersoq assut arsarluarpoq. Takussavarput minutsit 30 kingulliit ingerlanissaannut nukissamiut qanoq inissisimajumaarnersoq. Suu. Iligiinni isumalluutaangaatsiarami. Tassa una Karl Frederik aamma qeqqaniitsillugu aamma takorusunnarsinnaagaluarpoq Rene tunoqqutsillugu inissami tuneriarlugu taamatut silataani massakkutut soorlu. Silataani. Tamatumuuna Immanuel Lennertip iserteriagaq asserpaa. Massakkut takussaallattaaleraluttuinnarpoq. Målmandiusartutoqqat arsartuuleqqasoq aamma. Malik Rosing uani unamminermi tallimassaa isertitsimmat muminnermi Aqissiaq 14-eraaqqalerpoq. Akuleriit 11-eraartut. Taavalu tassa minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiissapput. Oqaloqatigereeriarpata Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Aamma isiginnaartunut eqqaalaarsinnaavarput unamminissaq tulliuttut, tassaammata nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqa GSS aamma Nagdlunguaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Nuuk aamma Norsaq HC unammiumaarlutik minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiinneranni nipangillatsialaariarluta aallarteqqikkumaarpugut. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.